Uaireanta foghlaimíonn muid focal i nGaeilge agus cloíonn muid go docht leis agus bíonn muid cineál san amhras fá roghanna eile taobh amuigh den chéad fhocal a d'fhoghlaim muid. Níl fhios agam cén fáth. Amharc seo mar shampla. Tá dhá fhocal ar cup sa Ghaeilge. Bhuel, tá cuid mhór eile ann i ndáiríre ach dhá fhocal áiride a bhfuil mé ag caint orthu anseo, cupán agus cupa. Agus níl in cupán ach an focal seo eile, cupa, agus iarmhír dhíspeagtha curtha leis. Baintear úsáid astu beirt, ceann amháin acu níos minice ná an ceann eile, maith go leor, ach mar sin féin ní focal fánach neamhchoitianta ar bith é cupa ach oiread. So, is cuma cé acu cupán tae ná cupa tae a ólas tú, tá siad beirt ceart.